Кунсерен ӳссе пыракан пахча ҫимӗҫпе аш-какай хакне мӗнле тытса чармалла? Ҫакӑн пек ыйту халӗ тавар туянакансене кӑна мар, пасарсемпе лавккасенчи сутуҫӑсене те канӑҫсӑрлантарать. Лару-тӑрӑва халӑх контролӗ асӑрхаса тӑрать. Хальхинче депутатсем Шупашкар суту-илӳ центрӗнче пулчӗҫ. Сентресем ҫинчи апат-ҫимӗҫ хакӗ иртнӗ уйӑхра тӑрук ӳссе кайнине кура Раҫҫей Президенчӗ вырӑнти влаҫсене ҫак ыйтӑва тимлӗх уйӑрма ыйтнӑ. Суту-илӳри кӑткӑс лару-тӑрӑва тӗпчес ӗҫ-пуҫ ҫийӗнчех пуҫланнӑ. Паянхи халӑх тӗрӗслевӗн хастарӗсем хаксем кӑштах чакма пуҫланине палӑртрӗҫ. Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов тата Шупашкар Пухӑвӗн депутачӗ Виктор Горбунов пасарти пахча ҫимӗҫпе аш-какай сутакан вырӑнсенче пулчӗҫ. Какайӑн ытларах пайне кӳршӗ регионсенчен илсе килеҫҫӗ иккен. Унӑн хакӗ те ҫӑва тухсан 50-60 тенкӗ таран ӳссе кайнӑ. Шутлаҫҫӗ эпир ӳстеретпӗр тесе халӗ хакӗсене. Но эпир виноват мар. Халӑх вара мӗнле туянасшӑн мар-и? Илет ӗнтӗ, ҫиес килет вӗт ҫынсен. Хамӑр тӑрӑхра туса илнӗ аш хакӗ те палӑрмаллах ӳснӗ. Ҫавна пула туянакансем те халӗ ҫукпа пӗрех теҫҫӗ сутуҫӑсем. Патӑрьел, ага, ку Муркаш, Красноармейская. Пурте хамӑрӑн? Пурте хамӑрӑн. Пенсионерсем пыхаҫҫӗ те ним те илеймаҫҫӗ. Питӗ хаклӑ какайӗ. И каяҫҫӗ? Каяҫҫӗ. Кӑмӑлсӑр. Пулӑ аш-какай малтан йӳнӗ пулса, халь хаклатса татрӗҫ. Мясо этот, питӗ хаклӑ. А полы тесессӗн вообще ҫитмест, сан ҫитет пенси вара вӑл. Пенси илетпӗр мӗн 12 пин, 13 пин пенси вӑл. Пенси мар вӑл. Мӗнпе тӳлес пит, а мӗнпе ҫиес пит, тӑнас пит. Ури та ҫӗтӗлет, кофти та ҫӗтӗлет. Вот пенсисене пурӑнма питӗ йывӑр. Пахча ҫимӗҫ хакӗ вара нумайӑшӗн кӑмӑлне тивӗҫтерет. Ҫавах та ҫӗнӗ ҫимӗҫ пулса пынӑ май вӑл кӑшт йӳнелсен тата та лайӑхчӗ теҫҫӗ туянакансем. Мӗн калаҫмалли пур пахча ҫимӗҫсем пирки ушкӑнта. Хаклӑ-им? Хаклӑ, конечно, пирӗншӗн, пирӗнтен ҫитӗнпе. А ӳстерме тата хаклӑрах. Ӳстерме ӳкетӗр эсир. Ӳстерме ҫу каҫа ӗҫлес пулать, шӑварас пулать. Мӗн чул электроэнерги каять. Ҫӑмӑр ҫумарӗ кӑҫал. А ӳстерме ҫӑмӑл мар. Вӗсем хаклӑ теҫҫӗ, а пирӗн тоже ӗҫлемелле вӗт. Ирхине виҫҫӗре тухатпӑр пахчана. Ҫывӑрмасӑр пенсионерка пулсассӑн та ӗҫлес килет. Халӑха тавар сутса парас килет, туса парас килет. Ҫиччӗр. Ӗҫлеме хӑнӑхнӑ ӗҫлетпӗр. А вӗсем хаклӑ теҫ. Эпир Шупашкар районӗнчен Апас ялӗнчен ҫемьепе ӳстеретпӗр, мӗн ӳстернине сутатпӑр. Пахчара мӗн ӳсет, веҫех ҫакӑнта пур. Хакӗ пӗлтӗрхинчен пӑртак хаклӑрах тесе каламалла, пӗр 5 тенкӗ пек кӑна нумай мар. Уна танлаштарсассӑн вӑл ҫул укҫи те, бензин укҫи те, вырӑншӑн та пӑртак хаклӑрах хӑпарса пыраҫҫӗ пӗтӗмпе. Ҫавӑнпа та кӑштах ценисем хӑпарса пыраҫ тесе шутлатпӑр эпир. Ҫӗр ҫинче пилӗк авакансене пулӑшас тӗллевпе халӗ Шупашкарта канмалли кунсенче ӗҫлекен ярмӑрккӑсем йӗркеленӗ. Унта кирек кам та хӑй ӳстернӗ ҫимӗҫе ирӗккӗн сутма пултарать. Ҫакӑ хаксене те пӗр шайра тытма май парать. Ҫитес эрнерен вара хулара кӗр мӑнтӑрӗн пасарӗсем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Аш-какай хакне чакарассипе ҫыхӑннӑ ыйтӑва вара депутатсем ял хуҫалӑх министерствипе пӗрле пӑхса тухма шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.